Ди къуажэхэм нобэ яӏэ псэукӏэм щыгъуазэ фытщӏыным адэкӏи къыпыдощэ. Иджыблагъэ дэ дыщыӏащ Лэсчэн щӏыналъэм хыхьэ Арщыдан къуажэм. Упщӏэ къэдгъэувахэм жэуап къратыну ӏуэхущӏапӏэ мы жылэм дэтхэм я лэжьакӏуэхэм, къуажэдэсхэм захуэдгъэзащ. А зекӏуэм кърикӏуар фи пащхьэ идолъхьэ. Къуажэ унафэщӏу узэрылажьэр илъэс дапщэ хъурэ, а зэманым къриубыдэу сыт хуэдэ лэжьыгъэхэм фыпэрыхьа, сыт нэхъ къывэхъулӏауэ къэплъытэр? Минитӏрэ пщыкӏух гъэм октябрь мазэм сыкъэувауэ ара мы лэжьыгъэм. Дыкъызэрыуврэ лэжьыгъэ зыбжанэм къуажэм щекӏуэкӏащ, лэжьыгъэ дахэ куэд щекӏуэкӏащ. Район администрацэр къыддэӏэпыкъуу, дэри ди къару хэтлъхьэурэ, ди арендатор, ди предприниматель жыхуэтӏэ щӏалари къыддэӏэпыкъуурэ мис ауэдурэ лэжьыгъэшхуэ щекӏуэкӏащ илъэсиплӏым. Къуажэм я лэжьыгъэ нэхъ зытеухуауэ здэщытыр мэкъумэш щӏым елэжьурэ щӏы минихрэ плӏыщӏ диӏэщ гектару. Абы щыщу миниплӏрэ щитхур ар щӏы нартыху, гуэдз, хьэ, соя, щӏы зыхасар ауэдэщ, мыдрейхэр многолетний насаждение жыхуиӏэ садоводствэм нэхъ пыщӏауэ, абы жыг хасауэ щӏы гектар щибгъу диӏэщ. Ари хъарзынэу иту йолэжь губгъуэхэм. Мы жылэр Лэсчэн куейм и къуажэ нэхъ ин дыдэм щыщщ, цӏыху минирэ щищрэ тӏощӏрэ щы цӏыхуу дэсщ мы жылэм. Псалъэмакъым ипэ къызэрыхэбгъэщащи, къуажэдэс нэхъыбэу зэлэжьыр мэкъумэш унэтӏыныгъэращ, щӏым гъавэ хасэ, хадэ хасэ жыпӏащ. Щӏыр иджыпсту аренду къэпщтэныр, ар бгъэлэжьэныр, абы и ӏуэху зепхуэныр дауикӏ гугъусыгъущ, псом хуэмыдэу мис мы пандемие жиӏэу зэман блэкӏам иужькӏэ. Къуажэ администрацэр, къэралыр дауэ щӏэгъэкъуэн яхуэхъурэ Мис а мэкъумэшыщӏэхэм мы лэжьыгъэр къэмыувыӏэн щхьэкӏэ, ар ӏэщӏыб ямыщӏын щхьэкӏэ, дауикӏ, а мэкъумэшым губгъуэм кърихра, мыдкӏэ республикэм щыпсэухэми тшхыри, дызэрыпсэури жыпӏэмэ, дыщыуэну къыщӏэкӏынкъым. Уей, пэжу, уэри жыпӏащи, именно а мэкъумэшым теухуауэ ди къуажэр именно абы ирипсэууэ щытым. Нэхъ зытегъэщӏауэ щытарат унагъуэ куэд, цӏыху куэд абы епхауэ, абы елэжьу, я унагъуэ абыкӏэ япӏыжу ауэдэу щытщ. Администрацэр абы зэрыхъукӏэ дыдоӏэпыкъу, район администрацэри къыддэӏэпыкъурэ, дэри дыдэӏэпыкъурэ зэрыхъукӏэ дгъэущийурэ, именно щӏым зэрелэжьыны, зыгуэркӏэ нэхъ хэзыщӏыкӏыу, нэхъ япэми елэжьу щытауэ, огородхэр зезыхьэу щытауэ, ауэдэ щӏалэ зыбжани къыдэнэжауэ псэууэ нобэ къыздэсым Алыхьым и шыкуркӏэ диӏэщ. Абыхэм мэкъумэшхэри мыбдеж къетшалӏэурэ администрацэм дыщопсалъэ, хасэным теухуауэ, хэт сыт нэхъыбэ ищӏми дызыдэлажьэу къуажэдэсыр езыр ауэдэу щыт. Къэрал программэ иджыпсту зыбжанэ йокӏуэкӏ, мис ауэдэ къэрал программэхэм зэрыхэвгъэхуэн, ахэм зэрытевгъэгушхуэн иужь фит. А къэрал программэ как раз абы яужь диту щымыту, а къэрал программэкӏэ именно а жыг хэсэ сытхэм, ахэр дэ администрацэм къытхудиӏэщ а программэхэм, абыхэм езыхэм хамыщӏыкӏыу, губгъуэм итым ар имыщӏэнкӏэ хъунущ, ар мыдей фӏэдзауи щытщ, дэ цӏыхуми мы сессие къэс яжыдоӏэ. Совет самоуправлением и депутатхэмкӏэ яжыдоӏэ, а кӏэлъымпӏэр къыдыдогъэкӏ, распечатать дощӏри, размножать тхуэфщӏ, тхуефт жытӏурэ ауэдурэ зыгуэр упщӏэ яӏэм, кӏэлъымпӏэ администрацэ хэмыту-тӏэ абы кӏэлъымпӏэ зыхуеинри сытри псори хуэдогъэхьэзыр, дыдоӏэпыкъу. Абы елэжьу, мис мыдей дэ исту щӏыр тӏыгъкъым, районра зыӏыгъыр, ауэ щытӏыгъым щыгъуэ специалиститӏ диӏэу щытат, щӏым абы нэхъ хащӏыкӏыу абы еспхауэ. Ахэр доӏэпыкъу, зыгуэр гъэхьэзырынми, зыгуэр яхуэтхынми. Иджы а программэм хэхуауэ диӏэщ цӏыху зыбжанэ. Гъэ кӏуам хэхуащ тӏу щы жыг хэссауэ. Адрей гъэ нэхъ пасэм а нэхъ программэ къыщежьа къудейм куэдыр хэхуа. Абы и фӏыгъэкӏэ а жыг садри хасэфу хъуауэра, ар ӏейуэ сэбэпышхуэ къэралри республикэри именно а программэм цӏыху мэкъумэшым ӏейуэ къыдэӏэпыкъуа. Ар мыхъуам хатсэфынутэкъым жыхуиӏэм хуэдэу, хамысэфын хуэдэу ауэдэу щытт. Япэщӏыкӏэ къуажэм щылэжьа унафэщӏ. Абы иужькӏэ щӏыр зэрагуэшыжрэ аренду предпринимателу долажьэ. Абы лъандэрэ дощӏ ӏус къызэрыдэхъулӏэм хуэдэу. Гъавэ къуажэм къагъэкӏыу къыдощэху. ӏус дощӏ, гранул дощӏри дощэж. Цӏыху зыхыбл щолажьэ. Зэрыжыпӏащи, къуажэм гъавэ къагъэкӏыр къывощэху. Ар дауикӏ къуажэ гъавэ къэзыгъэкӏым я дежкӏэ ар фӏыщ. Фэ фщэжынкӏэ сыткӏэ къывэхъулӏэрэ? Уэри тхуощэ, джэд зыгъашхэхэм етщуращ ди ӏусыр. Ауэ иджысту нэхъ мащӏэ фӏыуэ хъуащ, сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, ягъэтӏысыну джэджьейр щаӏэкъым. А джэджьей ягъэтӏысыну нэхъ мащӏэ щӏэхъуам и щхьэусыгъуэу сыт къэплъытэр? Ну, мо птичий грипп жери зыгуэр къежьащи, абы теухуауэ. Къэралым ауэдэ унафэ щыӏуэнщ, ягъуэткъым, джэнджэ ягъуэткъым нобэкӏэ. Нэхъыбэу фэ фыздэлажьэр куэду джэджьей зыгъэтӏыс сщӏэрэ джэд зезыхуэ ӏуэхущӏапӏэхэра хьэмэрэ унагъуэкӏэ джэд зезыхуэ ахэри фэ фыдэлажьэу щыт? Уей, иджыпсту нэхъыбэу дэ дыздэлажьэр унагъуэм зыгъэтӏыс цӏыхухэр. Я унагъуэм мин, минитӏ, минищ мис ахэр ягъашхэф иджыпсту цӏыхухэм. Мис абыхэм дадолажьэ. Занщӏэу ахъшэ къыдамытыфми зыгуэру дадоӏэпыкъу, идот, къыдатыж хуэмурэ. Зэрыхъукӏэ, мис ауэдэу, нтӏэ, ауэдэу щытщ ди ӏуэхухэр. Абы ещхьыркъабзэу администрацэри къуажэм зыхузэфӏэкӏкӏэ сэбэп къытхуохъу, къанэ щымыӏэу. Сыткӏэ дыбгъэдыхьами, зэи хьэуэ къыджаӏакъым. Дызыхэтыр ящӏэ, тщӏэр ящӏэ. Зэрыжыпӏащи, Лэсчэн щӏыналъэм и къуажэ нэхъ инхэм щыщщ. Курыт еджапӏэкӏэ, сабий гъэсапӏэкӏэ фызэпэщу щыт, дапщэ къуажэм дэтыр, дауэ я лэжьыгъэр зэтеубла хъурэ ахэм? Курыт еджапӏэу щы дэтщ, сабий сад жыхуиӏэм хуэдэу щы диӏэщ къуажэм. Минитӏрэ пщыкӏуий гъэм садикыщӏэ къуажэм тхудащӏыхьащ, программэм дыхэхуэри. Сабий щэрэ хыщӏрэ щӏэхуу а ӏуэхум а садик тхуащӏам ди дыкъэзыгъэгузавэ ӏуэхугъуэ куэд тхузэблигъэкӏащ. Сэ сызэреплъымкӏэ, Садикхэр зэбгрыдзауэ щыт, зыр къуажапщэм щыӏэу, зыр къуажэкум щыту, къуажэкӏэм диӏэтеми, къуажэкӏэм именно хуэзэу къуажэм и кӏэмкӏэ а садикыр дагъэувауэ щытщи, иджыту цӏыхухэри абыкӏэ нэхъ екӏуэлӏэфу, иджы нэхъ гъунэгъуу яхуэхъуауэ щытщи, къуажэкӏэм щыӏэр къуажапщэм ямышэу, псори зэхуэкӏуауэ иджыту Алыхьым и шыкуркӏэ ауэдэу щыт. Ди школхэри ауэдэ дыдэу щыт, зыр къуажапщэу, зыр къуажэкуу, зыр къуажэкӏэу щытти, садикхэри абы бгъэдэт хуэдэу хъуа иджыту. Зыбгъэдэт хуэдэу хъуащи, цӏыхухэм дежкӏи нэхъ Тыншу екӏуэлӏэнми, яшэнми, къашэжынми абы нэхъ хуэкӏуэу иджыту хъуа ди садикым теухуауэ. Ди школхэм сабийуэ минрэ блыщӏрэ зы щоджэ нобэ. Садикипщӏми зэхэту цӏыху сабий щитхурэ хыщӏ щӏэсщ. Дэ дызэрыщыгъуазэщи, ар республикэм и закъуэкъым, Урысей псом а ныкъусаныгъэр диӏэщ. Сабий гъэсапӏэм сабийр и чэзум ирамытыфу щыпэплъэ къохъу илъэс бжыгъэкӏэ. Апхуэдэу иджыпсту сабий гъэсапӏэм кӏуэну сабийр къамыщтэфу ауэдэ щхьэусыгъуэ яӏэу щыт. Мис а садик тхуащӏам ипкъ иткӏэ абы иужькӏэ ауэдэ ныкъусаныгъэр димыӏэжу къуажэм хъуа. Ар дыщимыӏэм щыгъуэ садикитӏ фӏэкӏа дэттэкъыми, сабийр ирашэлӏэнми кӏуэнми куэдрэ упэплъу, ежьу. Упэплъэр дэнэ къэна, щӏэтӏысхьэпӏэ имыӏэм дэнэ уздыщӏэтӏысхьэныр? Нэгъуэщӏ къуажэхэм яшэми, къалэм яшу ауэдурэ екӏуэкӏыу щыта. Иджыту мы садикыщӏэр къызэрызэӏуахрэ практически дэ ауэдэ проблемэ къуажэм диӏэжкъым. Дызэрыщыгъуазэмкӏэ, иджыпсту къэрал программэ демографие жыхуиӏэм подпрограммэу иӏэщ цӏыхубзхэр лэжьыгъэ къахуэгъуэтыным. Сабий гъэсапӏэхэм пристройкэ хуэдэу хуащӏ илъэс ныкъуэ, илъэсрэ ныкъуэм къыщыщӏэдзауэ сабийхэр къащтэу. Мис ауэдэ пристройкэ фи сабий гъэсапӏэхэм гуащӏыхьыну ауэдэ программэм хиубыдауэ щыт е абыхэм фыхыхьэну фи мурад? Ауэдэ илъэсрэ ныкъуэ жыхуиӏэ сабийхэм теухуауэ а садикыщӏэм ясельные группэ жыхуиӏэм хуэдэ иӏэу хэтщ. Щи абдей ар тӏэкӏу жыжьэ мэхъу къуажапщэхэм дежкӏэ ахъуми, ауэдэ цӏыкӏу езытыну хуейхэмкӏэ группэ диӏэщи, абы яшэри абдей щызэфӏокӏ. Зыри гуэщӏыхь, гуэщӏыхь. Ауэдэ программэ дыхыхьэну иту дыхэткъым, дыщыхэмытыр. Ауэдэу иту дыхуейуэ а къуажэр щыткъым. Именно ясельный группэр а садикыщӏэм хэтымкӏэ абыкӏэ дызэблокӏ. Сабий гъэсапӏэ къызэрызэӏуахрэ илъэситӏ хъууращ. Ди сабий гъэсапӏэм сабий щитӏрэ тӏощӏрэ зырэ къокӏуалӏэ. Зи ныбжьыр илъэсым щыщӏэдзау сабий гъэсапӏэр къаухыху илъэсиблым нэс къокӏуалӏэ. Сабийхэм ядедгъэкӏуэкӏ лэжьыгъэхэм щыщщ узыншагъэ зегъэужьыным, езыхэм я къэухьым зегъэужьыным. Сабийхэр я ныбжьым теухуауэ гупийкӏэ гуэшащ. Дэтхэнэ гупми я ныбжьым теухуау дазэрыдэлажьэ зыхуэдгъасэ унэтӏыныгъэхэр щхьэхуэщ, дэтхэнэ зы гупми апхуэдэ лэжьыгъэ щхьэхуэ щрагъэкӏуэкӏ. Мы илъэсым щыщӏэдзау ди сабий гъэсапӏэр къэрал программэм хэхуау дадолажьэ сабийхэм я къэухьым зегъэужьыным, таурыхъ цӏыкӏу зыхалъхьэным, таурыхъым макъ щӏалъхьэжыну, таурыхъыр трахыжыну худогъасэ, абы нэмыщӏкӏэ шахмат джэгукӏи идогъасэ. Маритэ, мис мы иужьрей илъэсхэм курыт еджапӏэм сыт хуэдэ ехъулӏэныгъэхэр къывэхъулӏа, дауэ зывужьрэ, сабий дапщэ къекӏуалӏэрэ, дауэ ахэм фадэлажьэрэ? Ди гуапэ зэрыхъунщи, мы иужьрей илъэситӏым. программэ зэмылӏэужьыгъуэхэм дыхиубыдащ. Еджапӏэм сабий щиплӏрэ плӏыщӏрэ тхурэ къокӏуалӏэри, дэтхэнэ зы сабийри дополнительное образование жыхуэтӏэм хэту щытщ. Япэрауэ, урысыбзэкӏэ жытӏэнщи, Успех каждого ребенка программэм теухуауэ ар биологием и темэм ехьэлӏауэ щытщи, пэщӏэдзэ классым щеджэхэр псори абы макӏуэ, абы нэмыщӏкӏэ курыт еджакӏуэ цӏыкӏухэм щыщи хэту, абы сабий щищ макӏуэ. Мыдрей точка роста жыхуэтӏэми къэна сабийхэр псори абы къызэщӏеубыдэ. Кӏэщӏу жысӏэнщи, ди еджапӏэм зы сабий щӏэскъым, зы лъэныкъуэ теухуауэ а дополнительнэ образованием хэмыту. Адэкӏэ жысӏэну сызыхуейрат, мис мы программэхэм ехьэлӏауэ, точка ростэм ехьэлӏауэ пэшитӏ дгъэхьэзыращ. Пэшитӏыр щыдгъэхьэзырым сэрэп къытхуэхъуащ икъукӏэ район администрацэр, къуажэ администрацэр, ди адэ-анэхэр щӏэгъэкъуэн тхуэхъуащ. И егъэджакӏуэ гупри псори дызыкъуэту мис мы пэшхэр дгъэхьэзырауэ щытщ. Дауикӏ, мис мыпхуэдэ программэхэм ухиубыдэу, сабийхэм апхуэдэ ӏэмалхэр къэбгъэсэбэпу удэлэжьэныр ар ехъулӏэныгъэфӏщ икӏи сабийхэм заужьынкӏэ лъабжьэ хуэхъуну ари мыхьэнэшхуэ зиӏэ ӏуэхугъуэщ. Пэжщ, мыхьэнэшхуэ иӏэщ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, еджэныгъэм и закъуэ мыхъуу, сабийхэм я Гупсысэм зрегъэужь, я акъылыр нэхъ куу ещӏыр. Учебнэ программэм и мызакъуэу мис мы дополнительнэ образование жыхуэтӏэм сабийм я зыужьыныгъэм теухуауэ къаруушхуэ иӏэщ, сэрэпышхуэ къытхуохъур. Лъэныкъуэ куэдкӏэ зрегъэужь сабийм. Мы точка ростэм унэтӏыныгъэ куэд иӏэщ. Абы теухуауэ Кружок хуэдэу, кружокыу къызэгъэпэщауэ хы-блы диӏэщ. Псори унэтӏыныгъэ щхьэхуэщ, зыр зым техуэкъым. Хэти пэщӏэдзэ классым щыщ, хэти нэхъыщхьэм щыщ. Мис мо шахматхэри, спорт унэтӏыныгъэри хэтщ. Кӏэщӏу жысӏэнщи, лъэныкъуэ куэдкӏэ заужь ди сабийхэм. Абы уэ зэрыжыпӏащи, курыт еджапӏэм и программэм къыщхьэщокӏ мыхьэр зэрылажьэ программэр. Дауикӏ, егъэджакӏуэхэр абы хуэхьэзыру щытын хуейщ е мыдрей къызэрыгуэкӏ предметхэр езыгъэкӏуэкӏ егъэджакӏуэм къыщынэмыщӏа егъэджакӏуэщӏэ къэпщтэн хуей хъуну къыщӏэкӏынщ. Дауэ фыкъикӏа мис а щытыкӏэм? Дауэ зыхуагъэхьэзыра мыбы ирилажьэ егъэджакӏуэхэр? Дэтхэнэ зы егъэджакӏуэми я щӏэныгъэм щыхагъахъуэ, адыгэбзэкӏэ жысӏэнщи, ахуэдэ курсхэр къаухащ, педагог дополнительного образования жыӏэу ахуэдэ къэтщтащ. Щхьэхуэу къэтщтащ, нтӏэ. Ахуэдэу цӏыхуитӏ къэтщтащ сабийм дэлэжьэну, афӏэкӏа нэгъуэщӏ лэжьыгъэ имыӏэу. Адэкӏэ егъэджакӏуэхэм иджыри я Дерсхэм нэмыщӏкӏэ, мис мыбы ирилэжьэнуи, абыхэми курс щхьэхуэ къаухыжауэ ахуэдэщ. Псоми яӏэн хуей дипломыр яӏэщ. Дызэрыщыгъуазэмкӏэ, щӏэблэр дуней тетыкӏэ пхэнжым трамышэн щхьэкӏэ, ахэр курыт еджапӏэм къыщыщӏэдзауэ жытӏэмэ дыщыуэну къыщӏэкӏынкъым, уадэлэжьэн хуейщ. Абы ехьэлӏауэ къуажэ администрацэм щӏалэгъуалэм фызэрыдэлажьэр сыт хуэдэ унэтӏыныгъэхэра нэхъыбэу? Нэхъ дызэрыдэлажьэу исту Щытыр курыт еджапӏэм и мызакъуэу, абы къауха иужь уэрам дэмыту, зыгуэркӏэ занимать зэрытщӏын нэхъ къатщту, ауэдэ секцэ зыкъом диӏэ. Бэнэкӏэ хуитым теухуауэ секцэ диӏэщ, ӏэпщэрыбанэм теухуауэ секцэ диӏэщ, футболым теухуауэ секцэ диӏэщ. Абы нэмыщӏкӏэ Дом детского творчества жери мыдей ди гъунэгъуу сабийхэр еджапӏэ нэужьым къакӏуэурэ абдеж щрагъасэ. Индивидуальнэу цӏыхухэм дэлажьэу, нэхъ къыхэжаныкӏа зыгуэр щыӏэу щытмэ, абыхэм дэӏэпыкъуу, абыхэм дэлажьэу ауэдэ ӏуэхущӏапӏэ диӏэщ мыдей ди гъунэгъуу. Абы нэмыщӏ ди дом культурэм, ди къуажэм и мызакъуэ хамэ къуажэ гъунэгъухэми кърашурэ сабий цӏыкӏу къэфакӏуэм къытхуашэ иджысту. Хъарзынэу цӏыху ищӏым нэс исту диӏэщ. Ар зыщхьэщыхауэ зы мысту щӏэхуэӏыми, зыщхьэщыхаурэ ауэдэурэ ягъасэ иджысту. Абы елэжьу цӏыхуищ диӏэщ. И пшынэмкӏи игъасэу, зы пшынауэ, зы къэфакӏуэ, гупым я унафэщӏри я гъусэу, ари къэфакӏуэу Кабардинкэм хэту щытауэ ауэдэ щӏалэщ гупым я нэхъыжьри. Лэскэн куейм и щӏэныгъэ къуэдзэ щӏэныгъэ щхьэхуэ щрат ӏуэхущӏапӏэра, сабий ӏуэхущӏапӏэращ ди еджапӏэр. Минитӏрэ еханэ гъэм къызэӏуахауэ щытащ. А зэманым къриубыдэу ди унэм минихым нэс сабийуэ къыщӏэкӏащ. Ди еджапӏэм къокӏуалӏэ щӏэныгъэ зэмылӏэужьыгъуэхэр зэзыгъэпэщыну хуей, предмет хэхакӏэ еджэну хуей сабийхэр. Ар псори щихрэ тхущӏрэ плӏы мэхъур. Плӏыщӏрэ тху программэкӏэ мэлажьэ. Ди унэм щедгъэкӏуэкӏ егъэджэныгъэ процессыр, гъэсэныгъэ процессыр школым, курыт еджапӏэхэм яейм куэдкӏэ къыщхьэщокӏыр. Курыт еджапӏэхэм и сабийхэр залымыгъэ жысӏэнкъым, ауэ апхуэдэу къепшэлӏэн хуейуэ щытмэ, дэ дыдейм езыр-езыру хуейуэ къыдэлъэӏуу апхуэдэу къакӏуэращ. Абы и лъэныкъуэкӏэ ӏэджэкӏэ нэхъ тыншу жыпӏэ хъунущ дылэжьэныр. Гурэ псэкӏэ убгъэдэмыту щытмэ, ар е лэжьыгъэ фӏыуэ умылъагъуу щытмэ, сыт хуэдэ лэжьыгъэри тэмэм хъунукъым. Апхуэдэу гурэ псэкӏэ лажьэу пщыкӏуплӏ сиӏэщ. Ар школхэм, Лэсчэн куейм къриубыдэ школхэм лъэныкъуитӏымкӏэ зэгурыӏуэныгъэ диӏэу апхуэдэу езы егъэджакӏуэхэр кӏуэурэ сабий къыхашу абы дылажьэуращ. Сабийр гъуэгум тетын хуей, япэрауэ, етӏуанэрауэ жыжьэ щыӏэ къуажэхэр лей къытемыхьэн щхьэкӏэ, ахэри Дэ мис мы ди щӏэныгъэ къуэдзэмкӏэ къэдубыдын щхьэкӏэ. Жызмыӏэу схуэхъуну къыщӏэкӏынкъым икӏи нэхъ си гуапэщ абы сытепсэлъыхьыну сабийхэм я ехъулӏэныгъэхэр. Апхуэдэу эколого-биологическое направление жыхуиӏэмкӏэ долажьэ, художественно-прикладное мис мы ӏэ я ӏэ цӏыкӏухэмкӏэ ящӏ а лъэныкъуэмкӏэ долажьэхэр, спортивное направление я узыншагъэ нэхъ тэмэм хъуну апхуэдэу икӏи зы направление диӏэщ, техническое направление диӏэщ. Иджыри зы лъэныкъуэкӏэ долажьэр, ар Сабийхэм тыншу псэлъэну, тыншу дахэу псэлъэну, утыкум итыкӏэ ягъэсэну а лъэныкъуэхэмкӏэ дыдолажьэр. Зэрыжысӏащ ипэкӏи, Аргуданым щынэмыщӏауэкӏи адрей школхэри, адрей къуажэхэрикӏи къызэщӏыдоубыдэр. Ипэкӏэ зэрыжысӏащи, ехъулӏэныгъэхэм теухуауэ япэ увыпӏэ, етӏуанэ увыпӏэ, ещанэ увыпӏэхэр сабий пщӏейм нэсыхункӏэ диӏэщ мис мы гъэ еджэгъуэм. Ар Къэбэрдей-Балъкъэр зэхьэзехуи хъунущ, Лэсчэн куейм и кӏуэцӏкӏэ екӏуэкӏа зэхьэзехуи апхуэдэуи щытхэщ. Ди лэжьыгъэр япэ кӏуэтэным папщӏэ, лэжьыгъэ еджакӏуэхэм, лэжьакӏуэхэм тыншу лэжьэн папщӏэ, гукъыдэж яӏэу лэжьэн папщӏэ, мыхьэнэшхуэ иӏэу къысщохъур материально-техническое оснащение жыхуэтӏэр. Иужьрей зэманым ауэдэ мыхьэнэшхуэ иратыр псоми. Абы ипкъ иткӏэ лъэпкъ проект сабий къэс ехъулӏэныгъэ жыхуиӏэм теухуауэ робототехникэ къыдатащи, абы теухуауэ сабий куэд кърешалӏэ. Лэжьыгъэр фӏыуэ нэхъ тынш хъуащ. А проектым ипкъ иткӏэ зэрылэжьэныр, тынш зэрыхъуныр, нэхъ гъэщӏэгъуэн зэрыхъуныр, сабийхэми егъэджакӏуэхэми я лэжьыгъэр нэхъ тынш зэрыхъуным теухуауэ куэд къэкӏуащ. А проектым ипкъ иткӏэ сабийуэ щэрэ щэщӏрэ тху ди унэм къокӏуалӏэ. Ар псори Аргудан школхэм къыхэкӏ сабийуращ. Абыхэм робот цӏыкӏухэр зыпкъралъхьэ, зыпкърахыр, робот цӏыкӏухэр командэхэр ягъэзащӏэу ирагъасэхэр. Ахэр псори плъагъум, я нэхэр цӏууэ щыплъагъум дей дэри гукъыдэжышхуэ къыдет. Олег, мис мы щэнхабзэ унэм зиужьыным, фефӏэкӏуэным, езым пэш кӏуэцӏкӏэ, фи лэжьыгъэкӏэ зэхъуэкӏыныгъэ сыт хуэдэхэр иужьрей илъэсхэм игъуэта, сыт иджыри къыфпэщылъхэр? Мы иужьрей илъэситӏ-щым унащхьэр тхуахъуэжащ, щхьэгъубжэхэр тхуахъуэжащ, бжэу хэлъыр тхуахъуэжащ. Къыщӏыхьэпӏэр зэрыщыту тхузэрахьащ. Унэгуэдзитӏ и гъусэу къафэ зыгъасэхэр зыщӏэсымрэ си унэгуэдзымрэ. Спортзалыр зэрыщыту зэрахьащ, и щхьэм щыщӏэдзауэ и лъабжьэм нэс шэнту мыбы щӏэтыр къытхуащэхуащ. Иджы мис мы пэш кӏуэцӏыр зрахьэну къыщӏэкӏынщ дяпэкӏэ. Иджы мис мы илъэс дызэрыхьэм дызыщӏэтыр зэрыщыту зрахьэнури, хэт и фӏыгъэу щытми Алыхьым узыншэ ищӏ, и лэжьыгъэм хуэижьу Алыхьым игъэпсэу. А унэ щӏыбым и ӏуэху зехуэӏэн. Унэ щӏыбыр мы гъэм хагъэхьэфынуми сщӏэкъым, ауэ иужькӏэ хэтщ сытми. Мис мыбы сабий дапщэ къекӏуалӏэрэ, сыт хуэдэ унэтӏыныгъэхэра нэхъыбэу фызэрыдэлажьэр? Мыбы сабийу къафэрщ нэхъ дызэлэжьри, пщӏей къокӏуалӏэ, хъыджэбз цӏыкӏуу щытми, щӏалэ цӏыкӏуу щытми, спортзалым я дей щэрэ тӏощӏрэ къокӏуалӏэ. Мастер спорта хъуауэ цӏыхуипщӏ щӏэтщ. Къэфакӏуэ гуп закъуэра къекӏуалӏэр, хьэмэрэ нэгъуэщӏ унэтӏыныгъэ гуэркӏи сабийхэм Ну, къадэлажьэрэ? пшынэкӏи ядолажьэ ди пшынауэр. Пшынэ еуэуи ирегъасэ, сабиищ хамэ къуажэхэм кърашэуи къашэ, ди къуажэуи щы къашэ. Къэфакӏуэ гупыр ауэ я щхьэ зыхуагъасэ, сыту сабий къекӏуалӏэура, хьэмэрэ Хьэуэ. зэпеуэ, зэхьэзэхуэхэм хэвгъэхьэрэ? Хьэуэ, зэпеуэ, зэхьэзэхуэ сыт иӏыс ди районым щекӏуэкӏыу щытми дошэ, сыт иӏыс екӏуэкӏыу щытми дыхэтщ. Щӏалэгъуалэр къуажэм къыдэнэным, ди жагъуэ зэрыхъунщи, лэжьыгъэ диӏэкъым, жаӏэу къалэшхуэхэм кӏуэр куэд дыдэщ. Мис а къалэшхуэхэм укӏуэн щхьэкӏэ къэралым программэ зыбжанэ къызэрегъэпэщ. Ар псалъэм папщӏэ земский доктор жиӏэу дохутырхэм щхьэкӏэ, мыткӏэ щӏалэгъуалэ ныбжьыщӏэ къуажэм жиӏэу молодой специалист в селе жыхуэтӏэр, мыткӏэ унагъуэ ныбжьыщӏэхэр молодая семья жыхуиӏэр. Мис ауэдэ къэрал программэ зыбжанэхэм фи щӏалэгъуалэр хиубыдэным, щӏалэгъуалэм мыбдеж къуажэм щыпсэуным, я ӏуэху щыдэкӏыным хуэунэтӏауэ сыт хуэдэ лэжьыгъэр евгъэкӏуэкӏрэ, ныбжьыщӏэ дапщэ абы хиубыдауэ фиӏэм? Иужьрей илъэсиплӏым Молодая семья жыхуиӏэ программэр, ар Минстроим и программэура, абы и программэм унагъуибл хэдгъэхуэфа илъэсиплӏым къриубыдэу. Иджыри и чэзу пэплъу цӏыху пщыкӏутху диӏэщ. Мы гъэм хъууэ щытмэ, иджыри цӏыхуитӏ хэдгъэхуэну къыщӏэкӏын. Ди бюджетым позволять зэрищӏым хуэдэу хыдогъахъуэ. Иужьрей илъэсхэм нэхъ проблему унагъуэхэми абы хыхьэн щхьэи тӏэкӏу къыхэмыхьэфу щыт щӏыщытыр материнский капитал жыхуиӏэу хахри унэ къащэху, зыгуэр къащэхуа нэужь, зыгуэр уиӏэу щытмэ, ухыхьэжыну ухуиткъым, щӏапӏэ уиӏэ, унэуи зыгуэр яӏэ хъуа нэужь, абы хэкӏыжын хуей мэхъури, ямыщӏу ар къэзыщэхуи щыӏэ. Иджыри нэгъуэщӏ программэ Министерство сельского хозяйствэм ейуэ диӏэ, Минсельхозым молодой специалист сельской местности жери. Абыкӏэ мы иужьрей илъэсиплӏым зы цӏыхум ди жагъуэ зэрыхъункӏи иратауэ. А программэр мэлажьэ, ауэ республикэм районым къакӏуэр мащӏэщ къызэрызгурыӏуэм. Зы унагъуэ район псом иратуращи, чэзуурэ къытлъысати, зым еттыфауэ. Абыи цӏыху блыщӏым нэс щытщ. Земский доктору районыр поликлиникэр Аргудан къахьыжауэ ди больницэжьым щолажьэ иджыстуи. Абы къыхэкӏауэ абы щолажьэ цӏыху зыбжанэ къэкӏуауэ. Специалисткӏэ, иджысту дохутыр специалисткӏэ дэ зэрытщӏэмкӏэ, иджысту нехватка иджысту ди поликлиникэм щыӏэкъым. Алыхьым и шыкуркӏэ. Япэм ар къыщемыжьэм щыгъуэ, пэжщ уэ жыпӏэр, ар къыщемыжьэм щыгъуэ специалист профильнэ умыгъуэту, хирургу еджэ е гум елэжьу еджэ. Ауэдэхэм елэжь нэхъ мащӏэу щытами, иджысту а программэр къызэрежьэрэ къэралри ӏейуэ сэбэпышхуэ хъуа, цӏыхухэри къалэм къикӏыурэ къуажэм щылажьэ хъуа. Ар ӏейуэ сэбэп къытхуэхъуауэ иджысту мы поликлиникэм мыдей дэтри ӏейуэ сэбэпышхуэщ. Къуажэр, къуажэшхуэ мыдей ӏейуэ тынш щыхъуауэ иджысту ӏейуэ щолажьэ. Сэ сызэрыщыгъуазэмкӏэ, мис а программэ Молодая семья жыхуэпӏэм щӏы ефтын хуейуэ щытщ. Абы икӏи щӏы ирата иужь илъэс бжыгъэ къриубыдэу зыгуэри тращӏыхьын хуейщ. Дауикӏ, къуажэкӏэм деж щӏы нэщӏ ирату щытмэ, унагъуэм зыгуэр щищӏынщ, ауэ къуажэ администрацэм къыбгъэдэкӏыу абы уэздыгъи, псыи, гази иришэлӏэн хуейщ. Ар дауикӏ хьэблэу бгъэтӏысыжын хуейщ. Лэжьыгъэ куэд пыщӏащ. Мис абы теухуауэ лэжьыгъэ зыгуэрхэр зэфӏэфха? Сабиищ зиӏэхэр хохуэ абы а программэм. Мы иужьрей илъэсиплӏым мыдей сэ сызэрыщыӏэрэ а программэм мэлажьэ, догъэлэжьэф. Щӏыр къуажэм къуажэшхуэщи, щӏышхуи диӏэщ, дэи тхузэхуогъакӏуэ зэрыхъукӏэ. Иужьрей илъэсхэм сэ сыщымыуэу щытмэ, сэ зэрысщӏэмкӏэ, дэ етта документкӏи псори еттыжауэ унагъуэ тӏощӏрэ тхурэ щыӏэщ. Ауэдиз щӏапӏэ ттауэ. А щӏапӏэхэр къуажэкӏэ, къуажапщэ ауэдурэ щытщ, ауэ уэрамым пищурэ щытщ, гъуэгубгъу хуэдэу щытщи, асфальти щыӏэу, псыи щыӏэу, гази щыӏэу нэхъ хуэдгъэкӏуэфауэ щытщ иджысту. Мис нэгъабэ тху ттам щӏапӏэщӏу къуажэкӏэм пищауэ щытура а щӏыпӏэм дей, абдей псыри, газри, псори гъунэгъубзэ, псори иджы тхуэшэну, гъуэгур тхуэщӏыну. Гъуэгум теухуауэ абы дыщытепсэлъыхькӏэ занщӏэу жысӏэн, зэрыхъукӏэ мы къуажэм Дорожный фонд жери диӏэщ дэ бюджетым зыгуэр къэралым къыдетри, абы теухуауэ уэрам нэхъ ятӏэхэм, нэхъ лъэсу къыщомыкӏухьыфхэм, цӏыхухэр къакӏуэурэ мэлъаӏуэм мыуэду жыхуаӏэхэм гъэм техьа нэужь, мис гъэмахуэ гъатхэм дей подсыпкэ тщӏынущ. Хуиту узекӏуэфу, мис мы гъэ дызытехьам программэ дыхэхуауэ социально значимый объектхэр здэтым дей уэрамитӏ тхуащӏын хуейуэ щытщ. Ар улица Пушкина жери детский садыщӏэмрэ курыт еджапӏэ ещанэм дейрэ зы уэрам цӏыкӏу абдей тхуащӏыну. Етӏуанэр кхъэ гъуэгумкӏэ щыӏура, акӏэ нэхъ къуажэкӏэмкӏи абы и кхъитӏ тетщ а уэрамми, ари тхухагъэхуауэ дыкъагъэгугъащи, а итӏур мы гъэм тхуащӏам ар хъарзынэу ари хэщӏынут. Дэ дорожный фондымкӏэ дэри уэрам гуэр дощӏ, а зэрыжысӏащи, иджысту къэджыхьу щытми, дэ ди къуажэм мыятӏэу уэрамхэр псори щытщ. Иныкъуэ цӏыхухэми асфальт пщӏым нэхъ къащтэ, иныкъуэхэми нэхъ къащтэкъым. Ди жагъуэ мис мыдей мы улица Бжедугова жери диӏэщи, ар асфальтировать щӏауэ щытщи, цӏыхур къыдокӏри е бугорок треувэ, е зыгуэр трелъхьэ, хуабжьу къыщажыхь, сабий къыдэкӏыфкъым, жари. Асфальт пщӏым къабзэщ, дахэщ, ауэ узыншагъэ хъумэн теухуауэ ӏейуэ гугъу мэхъури, цӏыхухэр иригузавэуи нэхъыбэри щытщ. Дыкъэзыухъуреихь гъащӏэр нэхъ тынш щӏыным дыщытепсэлъыхьакӏэ, дэ дызэрыщыгъуазэмкӏэ, республикэм газ уасэр, псы уасэ, уэздыгъэ уасэр къуажэхэм, къалэдэсхэм щамытыф куэду щызэтрихьэ къохъу. Мис ахэр зытехыным теухуауэ сыт хуэдэ лэжьыгъэ едэвгъэкӏуэкӏрэ къуажэдэсхэм дэ ауэдэ щӏыхуэшхуэ ятелъу щыт? Ди жагъуэ зэрыхъунщи, щӏыхуэшхуи зытелъи щыӏэм. Щӏыхуэшхуи зытемылъи щыӏэм пэжу щытми. Ныбжь зиӏэ зыдэсхэм, лӏыжь-лӏыжьхэм, абыхэм пенсэ зрату газ уаси, псы уаси, ток уаси ят. Ауэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, мылажьэу, унагъуэ мылажьэ ису, зыгуэркӏэ щӏыпӏэ кӏуэу тӏэкӏу подрабатывать зыгуэр ищӏу, зыгуэру ауэдэу щыту куэди дэсщ мыбы. Минрэ щихрэ хыщӏ унагъуэу дэсщ мы Аргутан. Ток уасэ псоми нэхъ уасэр нэхъ цӏыкӏущи, ар нэхъ яхуот, нэхъ йозэгъ. Газым щӏыхуэшхуэ зытелъ щыӏэ, ар через участковый езыхэр къеджэми, зыгуэрурэ дэри зыгуэр сэбэп хэдгъэщӏыфми, зэрыхъукӏэ педмыупщӏу, тӏэкӏу халъхьэу, нэхъ зыпышауэ зыгуэру хуедгъэщӏу ауэдэу нэхъ дэӏэпыкъуфура. Псы уасэкӏи къыхэзыхыр дэ ди ЖКХ-ра езыми, абы сэ куу сыхэтщ, иджы хэсщӏыкӏыу щытщ, ӏейуэ гугъу дохь. Цӏыхум яхуэткъым. Зымытыф диӏэщ, псоми ямытыфураӏым. И нэхъыбэми ят, ауэ зэрыхъукӏэ мыдрейхэм яфӏызытрехьэ. Ауэдэ зытрихьэхэм куэд ӏей хъуа нэужь, сом мин тӏощӏ, щэщӏ абыхэм фӏэкӏа нэужь я щӏыхуэр. Ар судебно-претензионная работа жери ауэдэ елэжьу щытхэщ, ауэдэкӏэ через судкӏэ зэрыхъукӏэ къраӏыхыфу къраӏых. Абы нэвмыгъэсыным иужь фиту фепсалъэу Сосрыкъуэ Ар, ар уже иужь. Иужьрей дыдэу. Иужьрей дыдэу зыри къыщыгурымыӏуэм дей цӏыхум ауэдэу хъуура мыхъу абы илъэскӏэ дызэмыжьа практически зыри хэткъым. А зыпытшым тӏэкӏу-тӏэкӏуу хэзылъхьэжи ауэди диӏэщ, я гуэныхь схуейкъым, ауэдэу ящӏ. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, республикэ псом цӏыху куэдыр зэрытхьэусыхэ ӏуэхугъуэщ ар псыр тэмэму къуажэдэсхэм щамыгъуэтыр. Языныкъуэ къуажэхэм махуэкӏэ псыр ирату жэщкӏэ ягъэувыӏэу е махуэм сыхьэт бжыгъэ гуэркӏэ ирату жэщкӏэ ягъэувыӏэу щытщ. Уэ зэрыжыпӏащи, къуажэр мэкъумэшыщӏэ къуажэщ, нэхъыбэу мэкъумэшращ зэлажьэри, дауикӏ, псы куэду хуеину къуажэщ. Губгъуэхэм псы щӏэгъэлъэдэнми, мыдкӏэ унагъуэхэм хадэ яӏэми псы хуеину, езы унагъуэхэри хуеину. Къуажэдэсхэм псы хурикъуу ягъуэту щыт. Абы теухуауэ лэжьыгъэшхуэ идогъэкӏуэкӏ. Иужьрей илъэс зыщыплӏым псыр иджыту зытедгъэувауэ псы зылъэмыӏэс жыхуиӏэм хуэдэу практически къуажэм диӏэкъым место. Скважинэу пщӏы дэтщ псы къыщӏихуу щӏым, Аргуданым. Ар зэрыхъукӏэ псыр къыдогъакӏуэ. Псыр иджыту дрокъу. Мис мыуэдэ щӏымахуэхэм, гъатхэ пасэхэм, бжьыхьэ нэхъ кӏасэхэм дей уже псы нэхъ губгъуэ хадэми нэхъ щыхуэмеиж хъуам, зыгуэр щыхъуам дей жэщхэм нэхъ ӏутчурэ, махуэм дгъэлажьэурэ щытщ. Иджыту гъатхэ къэсу щытмэ, адэкӏэ ӏутчу щытмэ, псыр тхузэщӏэгъэхьэнукъым. Ӏудмычу адэкӏэ дылажьэурэ, мис иджыту хэту еупщӏ, псыр иджыту ӏутчкъым. Щӏымахуэм тхуӏучкъым, мэщтри. ӏупчыпэнуми тхуӏучынукъым, ауэ псыр иджыту псы куэдыӏуэ диӏэу ди водопроводный сетыр къызэгуеуд. Бжьамийхэр зэхъуэкӏын хуей. Абы теухуауи абы дыщынэсакӏэ а бжьамий программэм мы гъэм дыхагъэхуэфын дыхамыгъэхуэн щӏэм, ауэ документацэр кӏэлъымпӏэхэр псори абы хуей зыхуеину кӏэлъымпӏэхэр дгъэхьэзырауэ километр тӏощӏрэ плӏырэ тхъуэжын хуейуэ иджыту а кӏэлъымпӏэ хьэзыру диӏэ. Псы къытхуогъакӏуэ гъэмахуэм нэхъ проблемэу иужьрей илъэсхэм Мис нэгъабэ псы къытхуагъэкӏуа дэ дызэреплъмэ псоми. Зыгуэр зыхэдгъыхьэми, зыгуэр зыпыддзэми, зыдэмыкӏуэхэм гъэмахуэм чэзуми зыгуэрурэ а Аргуданыр зы лъагапӏэм деж зыр лъахъшэм щыщ ди псы къыдэхуеипӏэ скважинэр къуажэкӏым нэхъ дэтщ. Икӏи ауэдэу тхуэмыгъакӏуэу мыуэдэу щытура, и гъунэгъум къижу мыдрейм дей нэмысу ауэдэ ситуацэ дохуэ. Ауэдэм дей зыгуэр адрей башнэми щыӏэ зыгуэр къыхыдоутӏыпщ. Гъэ кӏуам Псыр зытеувэри и пӏалъэри нэхъ зыхуэдгъэкӏуэфри къидгъэжыфа. Иджысту псы проблемэ Аргуданым псымкӏэ проблемэ диӏэм. Ди бжьамийхэр тхуэхъуэжым, а программэ щӏыпӏэ дыхэхуэфрэ тхузэхуэгъакӏуэу щытмэ, вообще псы проблемэ Аргудан щыӏэнукъым, Алыхьым жиӏэм. Сыкъыщыува гъащӏэм нэхъ тӏэкӏу гугъу сехьа. Дэри нэхъ къыдгурымыӏуэу зыгуэрурэ екӏуэкӏ, иджы нэхъ къыдгурыӏуащ, пӏалъи къэтщӏащи. Дэнкӏэ сыт дгъэкӏуэнуми, сыткӏэ дауэдэу щӏынуми дощӏэри. Псы къытхуимыгъэжу иджыту щыткъым Алыхьым и шыкуркӏэ. Псы уасэм тӏэкӏу дыкъегъэгузавэ, ток уасэра нэхъ проблемэу дэ диӏэри, ток уасэр зэрыхъукӏэ дот, ауэ уей щӏыхуи зытрехьэ. Къэралри пэгъэщӏэкъуэн мэхъу, хъарзынэу токри памыупщӏу сыту къыддэӏэпыкъурэ, районри къыддэӏэпыкъум, езы электросетри къыддэӏэпыкъурэ хъарзынэу докӏуэкӏ. Ди къарукӏэ иужьрей илъэс зыщыплӏым километрих хым нэс тхъуэжа. Бжьамийу, абы нэмыщӏ ди къуажэ щӏалэ къалэм дэсу, ар къыддэӏэпыкъури зы уэрам бжьамийуэ, езым и ахъшэ тхуихъуэжа, езым материал тхуригъэша, экскаватор уаси псори ӏейуэ фӏыщӏэшхуэ худощӏ, иджы уэрамыр ӏейуэ тыншыжа. Ар курыт еджапӏэ зытет уэрамым дет, ари метр щихым къыпхриуду ныкъусаныгъэ щиӏэу пщыкӏутӏ иӏэт. Бжэӏупэ къэс псори пхуэхъуэжынутэм, зэрыщыту цельнэу а щӏалэм къыддэӏэпыкъури, псапэ гуэр сщӏэну сыхуей. Даже сэрауэ жывмыӏэ жиӏэу ауэдэу щӏалэ ӏэдэбу щӏалэ ӏейуэ сэбэп къытхуэхъуа щӏалэри. Ауэдэу мис ауэдэу сэбэп къытхуэхъу жылэми къыдокӏ, мыбы дэсуи дэмысуи, къалэми дэсхэуи зыгуэрхэр, мис ауэдэу зыгуэр сэбэп тхъуну. Мы пандемие екӏуэкӏами зыгуэр дэ дугуэшын къыдбгъэдэкӏыу жаӏэу нэхъ тхьэмыщкӏэ унагъуэ нэхъ хуэмыщӏахэми ахэр хуедгъашэу, къытхурагъашэр яхуэдгуэшыжу, мис ауэдэурэ а щӏалэхэми зыкъытпыщӏагъэкъуа нэгуэр сыхуейкъым. Мис, къуажэдэсхэм фиӏэ псэукӏэм, иужьрей илъэсхэм зэхъуэкӏыныгъэ къекӏуэкӏхэм, нэхъ гугъуехьу фызыпэщӏэувэхэм тезгъэпсэлъыхьынут. Ди жылэм нэ нэхъ ин мы Къэбэрдейм куэд иту щымыта иджыри щымыт, ауэ япэм жа мы ди колхоз Ленинэ жыӏэу фэри фщӏэуэ къыщӏэкӏын жа ӏейуэ бэлыхьу щыта мы ди колхозыр. Тракторный бригадэу тху диӏэт. Молочно-товарный фермэм жаӏэу пщыкӏуз диӏэу щыта жа. Адрей ӏэщӏэвыкӏэр хэмыту, о, ди колхозыр колхоз миллионер. Ди къуажэм жа школищ дащӏыхьа колхозым и мылъкукӏэ. Детсадитӏ дащӏыхьа, больницэ дащӏыхьа. Сыт дащӏыхьами, адрей къуажэхэм къэралым хуищӏу щытми, ди къуажэм къуажэдэс Ди нэхъыжьыфӏхэм къалэжьауэ ауэдэ мылъку бгъэдэлъу щыта. Орден Ленинэ къратауэ уей-уей жригъэӏэу председатель бэлыхьи диӏащ дэ. Ну, къуажэкӏэ Хьэтуейт ар, ауэ илъэс тӏощӏрэ хырэ блырэ мыбы щылэжьар ар. ӏейуэ зэфӏэкӏынышхуэ яӏэу жа. Ди къуажэм депутат Верховный Совет СССР жыхуэтӏэм хуэдэурэ щы къыдэкӏа. Герой соцтрудауэ тӏум Къамбулэт мыгъуэр хэту. Хамэ къуажэм ди къуажэ къыщилэжьауэ ара. Лэжьыгъэшхуэ ирахьэкӏыу щыта. С развалом Советского Союза, конечно, военный ауэдэ дыдэм ауэдэ бгъуэтыжын мыгъуэ, ауэ Алыхьым и шыкуркӏэ дыӏей узыдбжкъым. Модэ модрей улицэм къыщыщӏэдзауэ жа. Мыбыкӏэ ехыху мы мэжджытым адэкӏэ адрей урамым дынэсыху. Мы ди территорием псы диӏэу щытакъым дэ. Жэщым двахэм дей. Псыр тӏэкӏу къэкӏуэжти, ар кърагъажэу, абыкӏэ дыпсэуу щыта. ӏей гугъу дехьа. Сыт ямыщӏэми псыр къахуэкӏуакъым мыбы. Мы урамым дыкӏуэрэ псы къыщытшэ зэман куэдӏи диӏар, машинэкӏэ дыкӏуэрэ къатшэу. Алыхьым и шыкуркӏэ Ахъмэт къызэрытеувэрэ сэ а щӏалэм и гуэныхь сыхуейкъым. Мы псым къыщытхуэмыкӏуэм вопросыр къэтӏэтщ аби. Псыр насос мощнэ гуэр ирагъэувар мобдеж щыт водонапорный башням. Мыдкӏэ линэщӏэм дыпагъэтӏысхьэри, Алыхьым и шыкуркӏэ псы проблемэ диӏэжкъым дэ. Итӏанэ мы сабийхэр къыхэщауэ, мыбдеж щыт школыр, мыбдеж щытщ школ, Аргудан третья школа. Сабий щитхум нэс ди школым дэтщ дэ, щеджэуи. Абырэ Псы щхьэ ӏейуэ бэлыхь телъар дэ. Адэ Псыгуэнсу оросительный системэм дыщ, нтӏэ, мы системэм псым дыщыпыщӏам щыгъуэ, псы третий этажым и ныкъуэм накӏуэ, и ныкъуэм нэмыкӏуэ, и ныкъуэм нэмыкӏуэххэу щыта. Уи фӏэщ зэрыхъун, сыт щхьа пцӏы сигъэупсын, ауэ а линэщӏэм мыбыкӏэ зыпраша. Абдей линэщӏэм яшэри дыпагъэтӏысхьати, илъэситӏ хъуауэ третий этажым фийуэ псым докӏуей дэ. Иджы псы, псы щхьэ Псы проблемэ. Уей, Алыхьым и шыкуркӏэ димыӏэ. Ну, щагъэувыӏэным дей жаӏэ, къыджаӏэ, модэ махуэм дей къыджаӏэри. Псым щхьэкӏэ Алыхьым и шыкуркӏэ аразы къахухъу щӏалэхэми ӏейуэ фӏыуэ елэжьа ӏэрэмысэ Андзор, Мэсей Руслан, Дол Тэнбий ӏей гугъу зрагъэхьри мы школри, мы микрорайонри ӏейуэ дагъэтыншыжащ абыкӏэ. Илъэсиплӏыр ар зэман куэдуи жыпӏэ хъунущ, мащӏэуи жыпӏэ хъунущ, узэреплъ лъэныкъуэм елъытауэ. Адэкӏэ, мис мы лэжьыгъэм сыхунэсакъымэ, е мис мы лэжьыгъэм иджыри иужь сихьат, ауэ зэфӏэкӏа хъуакъым жыпӏэу, сыт хуэдэ мурадхэр уиӏэ, сыт хуэдэ лэжьыгъэ иджыри щебгъэкӏуэкӏыну уи гугъэ къуажэм? Иджыпсту нэхъ мураду сэ сщӏауэ сиӏэрэ иджыпсту жысӏащ а кӏэлъымпӏэ псори гъэхьэзырауэ жыхуэсӏэ псы бжьамий хъуэжыным абы нэхъ сригузавэу щытщ, ар нэдгъэсауэ псори зыхуэкӏуауэ щытым нэхъ арат нэхъ ар диӏэщ, мыткӏэ ди гугъэщ ФОК-р едгъэщӏыну, дыхуейт едгъэщӏыну, районри къыддэӏэпыкъуну зэрыжаӏамкӏэ, мыткӏэ дэри ди зыгуэрхэр тхузэфӏэкӏ хэтлъхьэу кӏэлъымпӏэр дгъэхьэзыру сдавать тщӏыу, ФОК-р тщӏым, а бжьамий хъуэжыныр, ар проблемэшхуэу диӏэ, псом нэхъапэу диӏэщ. И ди дом культурэми абы и программэ хьэзыр на капитальный ремонт. А зытӏущыр хэхуэжам Адэкӏэ Алыхьым жыхуиӏа хъунт жыхуиӏэра. Гу зэрылъыфтащи, къуажэм лэжьыгъэ куэд щызэблах. Къэралым щагъэлажьэ программэ зыбжанэм къуажэ администрацэр зэрыхыхьэным иужь итщ. Дыщогугъ, къуажэдэсхэм я гъащӏэр езыгъэфӏэкӏуэн лэжьыгъэ щхьэпэхэр къахъулӏауэ, я цӏэ фӏыкӏэ къыщӏитӏуэн щхьэусыгъуэ иджыри диӏэну.